Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Komunidade aldeia Habura, suku Bairru Pité, iha segunda loron 12 fulan ne'e, mais ou menus tuku 10 kalan, hakfodak bainhira haree eis-fotógrafu ajénsia notísia amerikanu nian, husi Associated Press, Guido Martins Sam, ne'ebé mak mate iha uma ida ne'ebé mak nia hela mesak ba iha aldeia Haburas. Iha tersa loron 13 fulan ne'e, ekipa Pilar 3 husi Sentru Integradu Jestaun Krize ba iha fatin akontesimentu hodi foti ona sampel ba matebian atu bele hatene motivu husi Sam nia mate. Celestino Ramos nu'udar abitante aldeia Haburas hateten, durante ne'e Sam di'ak no halo hela komunikasaun ho viziñu sira, maibé iha segunda kalan komunidade iha aldeia refere hakfodak tanba Sam mate iha nia uma laran. Komesa horikalan mak iis maka'as, tanba ne'e mak ami deskonfia, busa ruma ka laha ruma mate. Labarik sira ba bolu, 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 nia la hatán. Depois sira atu loke odamatan mak ha'u dehan labele. Bolu lai polísia lai. Bolu xefe aldeia, depois mak loke tanba uma ne'e la'ós ninian ida. Uma-na'in no sira mai ko'alia fali. Tanba ne'e bolu polísia mai, ha'u haruka polísia tama ba haree, dehan katak nia mate. Iha fatin hanesan Maximiliano Filipe nu'udar mane-foun hateten, antes ne'e iha tinan 2019, sira hela hamutuk ho Sam iha aldeia Haburas. Maibé tanba Covid-19, Sam haruka Maximiliano Filipe fila ba nia moris fatin iha Loes, no iha loron kinta semana kotuk, Maximiliano sei kontakta hela Sam via telefone, maibé iha segunda kalan, Maximiliano simu fali informasaun katak Sam hakotu ona iis. Baibain ami telefone hela nia, telefone nia hatán di'ak hela, di'ak hela. Ne'ebé kona-ba nia moras ne'e, ami la hatene nia moras saida. Tanba derrepente de'it, horikalan alin ida iha ne'e telefone ba ami. Dehan katuas iis la iha tiha ona. Ne'ebé ami mai de'it ona. Iha fatin hanesan jornalista Señór Estel Mikael Malimau hateten, Sam nu'udar sidadaun Indonézia, maibé hela kleur ona iha Timor-Leste durante okupasaun Indonézia to'o agora. Aleinde ne'e, Sam mós fó ona kontribuisaun fotografia ba iha instituisaun média Suara Timor Timur iha tempu Indonézia, to'o ukun-an transforma ba Suara Timor Lorosa'e. Ninia foto ne'e domina iha mundu, iha média mundu tomak ninia Sam Martin, Sam Martin. Iha akontesimentu iha fulan Abríl, iha Likisá. Bainhira milísia sira halo serangan iha igreja. Ninia foto ne'e mak, nia foti foto ida eksklusivu. Ninia foto ne'e ba mundu tomak, mundu tomak hakfodak milísia estraga, halo violasaun iha igreja Likisá. Depois ita ukun-an nia mós hala'o nafatin ninia kanál hanesan fotógrafu. Señór fotógrafu, ne'ebé nivel altu sira mak uza nia, hanesan uluk katuas Longuinhos Monteiro, sei ministru interiór, ne'e nia uza, to'o katuas Xanana. Katuas Xanana mós uza ninia be, sira karya ne'e, foto ne'e. Bainhira iha atividade katuas Xanana bolu nia. Tuir observasaun GMN iha terrenu, maske família matebian husi Sam nian to'o iha fatin akontesimentu, maibé la konsege haree Sam nia oin, tanba iha portaun dada ona polis la'en no hetan seguransa husi PNTL. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.